Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Dan ketahuilah bahwasanya seseorang hamba itu dipandang dari sudut agama terbagi kepada 3 derajat. Pertama, salim, artinya orang yang selamat, yaitu orang yang hanya menunaikan yang fardu dan meninggalkan maksiat. Tapi nya kada menggawi nang sunat-sunat. Nah, jadi orang yang hanya menggawi nang wajib-wajibnya aja, tapi nya meninggalkan maksiat juga, nah itu disebut salim, nya cagaran selamat aja, selamat itu. Asal tadi nang wajib digawi, nang maksiat dijauhi. Kedua, rabih, artinya orang yang beruntung, yaitu orang yang menunaikan yang fardu dan meninggalkan maksiat, dan menambah pula dengan mengerjakan bermacam-macam ketaatan yang sunnat. Nah, wajib digawinya, maksiat dijauhinya, ditambah pula nang sunat-sunat digawinya. Nah, ini orang beruntung nih. Nang kaya baca dalail nih, wajib lah. Kada wajib. Kalau mencintai Rasulullah itu wajib. Mencintai Rasulullah itu wajib. Bahkan kadar iman kita itu tolak ukurnya sebesar apa cinta kita lawan Rasulullah. Sebesar apa cinta kita lawan Nabi, itulah kadar ukuran iman kita. Jadi kalau mencintai Rasulullah itu wajib hukumnya. Dan itulah tolak ukur keimanan seseorang hamba. Tapi kalau membaca salawat lawan baginda Nabi, kayak membaca dalail hari ini nih, kan wajib. Tapi semakin kita cinta lawan baginda Nabi, semakin beruntung kita. Kenapa? Karena semakin dekat kita lawan baginda Nabi, semakin kita banyak salawat lawan baginda Nabi, semakin dekat kedudukan kita di sisi baginda Nabi. Inna awlan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Sesungguhnya paling dekat manusia denganku kaina hari kiamat, aktsaruhum alayya salatan, paling banyak di antara mereka bersalawat. Ada untung ada orang nek parak lawan Nabi, dekat lawan Nabi. Untung kala. Nah, ini rabih tadi. Karena itu ketaatan yang paling baik sudah kita amalkan di akhir zaman ini. Nang ketaatan nang sunnat lah, itu adalah salawat lawan Nabi. Bersalawat lawan Nabi. Siapapun kita, baik kita ini orang yang banyak maksiat, banyak menggawi dosa, atau kita orang yang banyak taat, salawat yang paling baik dibenyaki. Salawat yang paling bagus diperbanyak dari amalan-amalan lain. Apalagi salawat ini adalah satu-satunya amal, satu-satunya ibadah qauliyah, satu-satunya ibadah yang dinisbahkan kepada ucapan atau bacaan yang pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Pasti bermanfaat lawan orang yang mengamalkannya.
sama adalah inya ria, sama adalah inya kada ikhlas. Salawat itu pasti akan memberikan manfaat kepada orang yang mengamalkannya. Jadi salawat kada membaca dalail hari-hari, salawat lain dibaca apakah? Sallallahu ala Muhammad atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Apakah? Atau salawat nang handap sallallahu ala Muhammad dan selain ini apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terserah aja nang mana pian nyaman. Nang mana pian nyaman dalam mengamalkan salawat itu amalkan. Salawat Fatih kah? Atau salawat munjiat kah? Atau salawat nariyah kah? Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhallu bihil uqad. Dibaca itu 11 kali sehari, itu akan mendatangkan rezeki kal matar, seperti hujan. Dan rezeki ini akan membawa keberkahan walaupun kita kada ikhlas dalam mengamalkan. Nah inilah nangaran salawat itu rahmat. Kalau kita mengamalkan amalan lain, misalnya surah Waqiah misalnya lah, atau sembahyang duha, itu amalan-amalan yang mendatangkan kesugihan. Kalau tah faedahnya tah sekira rezeki lancar, rezeki nyaman. Lalu kita menggawe sembahyang duha itu sekira sugih, sekira duit lancar datang, itu rugi kita, rugi kada rabeh. Kada golongan nang kedua nih, kada kan golongan kedua apa rabeh, orang nang beuntung. Kita menggawi amalan-amalan kada amalan Waqiah misalnya dengan niat sekira sugih, rugi. Kenapa ruginya? Kalaupun kita sugih itu istidrat, lanjuran. Kalaupun kita sugih dengan sebab kita beramalan itu lanjuran itu. Lanjuran tu ngaran dilanjur orang sarik ngarannya lon kita. Bini itu minta izin non laki hendak kaberabai aja bini misalnya. Laki kadang beriakan sagesak jelek tulak ha. Nah itu lanjuran itu sudah. Tulak ke bini itu tambah sarik laki. Bini membawai ke expo di Tanjung situ. Misalnya toh. Laki kada kawa tulak. Digesak misalnya. Tapi nang di rumah tuh kada bang lah. Kalau kena bersangkaan kena ada. Ini kisah bini nang lain. Oh, bini orang. Bini orang misalnya menggesak lakinya anak kak tulakan kak Tanjung. Nah jadi misalnya tuh nang laki nih kada hendak orangnya kada penjalan, orangnya kada hendak berjalanan, digesak oleh si bini terus hujan lagi senah kita tulakan. Oh, itu lanjuran ngarannya tuh, itu sarik nih tuh. Nah itu kada baik kan, pinanya pina kabul kalau lah pina kabul, tapi itu kada bagus. Nah sama kita mengamalkan Waqiah tuh nah niat sekira sugih juga itu lanjuran kada baik nih tuh. Karena dalam beramal itu ujar Imam Ghazali, dan ini yang dijelaskan oleh guru kita malam Rabu tadi, kalau diperlukan dalam amal itu dua, yaitu
ikhlas, ikhlas dalam beramal, ikhlas dalam mencari pahala. Dua, ikhlas itu dituntut dalam setiap amal ibadah tuh. Ikhlas dalam beramal, dorongan beramal itu segenap karena apa? Dorongan beramal itu karena apa? Karena perintah Allah. Berarti ikhlas bil amal karena sudah ikhlas dalam beramal. Karenanya beramal itu terdorong perintah Allah. Aku ini baca waqiah karena suruhan Allah melalui lisannya Rasulullah. Melalui lisannya Rasulullah. Nah, berarti ikhlasnya dorongan beramal tuh. Lalu tujuan beramal apa? Tujuan beramal aku ni sakira diridai oleh Allah. Karena nangku baca kalamnya, nangku baca itu kitabnya. Sekira Allah ridha, nabi Allah ridha itu nang apa lagi kita hendak sebelum kita minta bisa diberi sidin. Nah, sebelum kita minta kesugihan, sugihakan sidin. Itu bila Allah ridha lawan hamba. Dan Allah maha tahu apa yang terbaik bagi hamba yang diridainya nih. Baik sugih. Oh, si hambaku ini baik sugih di dunia. Sugihakannya di dunia. Dan kesugihan itu akan membawa keberkahan. Si hamba ini akan diberi Allah taufik hidayah untuk menggunakan kesugihannya di jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu buah daripada ikhlas. Tapi bila orang nih beramal, beribadat, aku tujuan baca waqiah nih saya kira sugih, nyaman duit. Nah, itu sugih, lanjuran itu tambah jauh dengan Allah. Semakinnya berduit, semakinnya sugih, tambah jauh dengan Allah. Nah, itu amun kada sugih Bang. Nah, rugi benar nih. Amun kada sugih, tambah rugi. Di dunia kada sugih, di akhirat dapat azab karena beramal kada ikhlas. Nah, kecuali salawat. Nah, jadi kecuali salawat. Salawat ini kita kada ikhlas dalam mengamalkan salawat nih. Kita kada ikhlas dalam mengamalkan salawat. Aku beramalan salawat nang ini, saya kira aku sugi, saya kira aku banyak berduit. Sugi si hamba nang ini nih, dengan sebabnya mengamalkan salawat tadi, rezekinya lancar, duitnya lancar. Si hamba nih, itu bukan lanjuran, itu rahmat dari Allah. Dengan berkat salawat inya, Allah murahkan rezekinya. Maka dengan sebab rahmat yang terkandung dalam anugerah kesugihan itu, Allah akan membukakan hatinya untuk lebih dekat dengan Allah melalui kesugihannya itu. Nah, ini si hamba nih. Kalaupun inya kada sugih di dunia, di akhirat pun kayak Pak, salawatnya sia-siakah? Karenanya ma'amalakan salawat ini kada ikhlas. Inya ma'amalakan salawat itu kada ikhlas. Ketika di dunia kada sugih, di akhirat apa enggak ya Pak? Di akhirat dengan berkat salawatnya, inya akan masuk surga dengan sebab syafaat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena semakin banyak salawat si hamba, semakin dekat dia dengan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi ini untungnya orang yang memilih amalan salawat yang lebih dibanyakinya, yang lebih dikuatinya dari amalan-amalan lain. Apalagi nang kayak kita nang sadar sulit untuk ikhlas. Kita nang menyadari bahwa kita ini ngalih untuk ikhlas. Maka alangkah baiknya kita ini lebih membanyaki membaca salawat lawan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Napakah salawatnya pian nyaman aja?
Kada dalail nang sahijib sehari kita nih kan saminggu sekali aja sahijib nih hijib Rabu kena minggu dudi kena hijib Kamis minggu akan datang hijib Jumat. Kada kawa kita perhizib sehari ya saminggu sekali kayak buku kumpulan kita nih. Tapi di hari-hari lain tetap kita baca salawat walaupun nang pendek, walaupun nang handap. Paling sedikit mengamalkan salawat itu nang ada riwayatnya lah. Nah ada riwayatnya dan itu dari Nabi dikatakan man shalla alayya asyran bil ghadati wa asyran bil masa wajibat lahu syafaati au kama qala. Siapa bersalawat atasku 10 kali beisukan, 10 kali kamarian, wajib bagi dia syafaatku. Itu sudah 10 kali beisukan, 10 kali kamarian, imbah subuh 10 kali, imbah maghrib 10 kali. Itu janji Nabi, wajib dia dapat syafaatku. Kada ada lagi riwayat nang kurang pada itu sudah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Baca 10 kali. Munsawat kulir juga dasar kada hendak dapat syafaat Nabi itu. Tapi nangaran hidayah ni, taufik hidayah ni bila kadada pada dirinya taufik hidayah tatap kada tabaca. Paribasanya nang sakali sehari gen amun kadada taufik hidayahnya kada taamalakan juga. Apalagi nang 10 nih. 10 besuk 10 kali beisukan 10 kali kamarian. Iya nang ulama-ulama tu menyusun salawat 10. Fadilatnya pulang bila membaca salawat 10 tu artinya diamanakan dari kebakaran, kemalingan, kecurian. Bahkan ujar ulama bukan hanya sekadar membaca, sekadar maandak tulisan salawat 10 aja di rumah itu akan mendatangkan keamanan bagi rumah dan penghuninya itu. Dari kecurian, kerampukan, kebakaran, kemalingan macam-macam. An maandak tulisannya aja. Sebenarnya tujuannya segera dibaca, bila tulisannya ada nyaman terbaca. Kada terbaca salawat 10 nih nang salawat 10 nih tu baca salawat lain 10 kali. Fadilatnya sama itu. Itu mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga khasir artinya orang yang rugi yaitu orang yang lemah daripada mengerjakan sesuatu yang fardu. Maka jikalau engkau tidak dapat menjadi orang yang rabih, kada kawa menjadi orang yang beruntung, maka berusahalah supaya menjadi orang salim, selamat. Dan janganlah sekali-kali menjadi orang yang khasir, yang rugi. Dan seseorang hamba itu dipandang dari sudut pergaulan dengan orang lain terbagi kepada 3 derajat pula. Pertama, laksana malaikat yang mulia yang suka berbuat baik kepada orang lain, yaitu seseorang yang berusaha menunaikan hajat orang lain dengan cara yang penuh kasih sayang dan lemah lembut dan senantiasa melakukan perkara yang dapat menggembirakan hati mereka. Tuh orang nang laksana malaikat. Inya katuju manulungi orang lain, katuju menunaikan hajat orang lain, dan inya manulungi itu bukan ada untingan, tapi semata-mata inya kasih sayang lawan makhluk Tuhan. Makanya malaikat itu kalau panui hamba malaikat ni mendoakan kita terus. Ada malaikat-malaikat yang diciptakan Tuhan mendoakan kita, memintakan ampun bagi kita. Jadi di antara umat Rasulullah ni ada nang beruntung, nang dapat istighfar malaikat.
Karena memang ada Allah menciptakan malaikat-malaikat khusus nang tugasnya cuma memintakan ampun bagi umat Rasulullah. Tetapi kada berataan umat Rasulullah nang dapat istighfar malaikat nih. Ada berataan umat Rasulullah. Nah, di antara umat Rasulullah nang dapat istighfar malaikat itu adalah orang yang bersalawat lawan Nabi. Nah, tak buat orang bersalawat Nabi ini. Bahkan Allah Ta'ala itu ada menciptakan satu malaikat unik. Malaikat unik. Artinya ganalnya tuh luar biasa. Kapalannya di atas aras, kapalannya di bawah aras, di atas langit ketujuh. Kapalannya tuh di atas langit ketujuh, di bawah aras. Batisnya tuh di dasar bumi nang ketujuh. Ayo kayak apa tingginya toh? Kapalanya di atas langit ketujuh, batisnya di bawah bumi ketujuh. Dan malaikat ini punya bulu di awaknya tuh sebanyak hitungan makhluk Allah. Kayaknya ada tahunya kayak kita gini, berapa bulu di awak kita ada tahu kalau nang tahu Allah Ta'ala aja. Ini malaikat daripada ganalnya itu bulu-bulunya tuh sebanyak ada khalqillah, bilangan makhluk Allah. Jadi malaikat tuh bila ada saikung aja umat Nabi bersalawat lawan Rasulullah, malaikat tuh akan menyelam ke lautan cahaya nang di alam malakut sana. Kemudian sesudah itu dia bangkit dari lautan cahaya itu, titikan cahaya itu dari tubuhnya. Nah, setiap titisan cahaya yang gugur dari tubuh si malaikat itu, Allah ciptakan malaikat hanyar. Kan malaikat tercipta dari cahaya tadi. Nah, tugas malaikat hanyar itu apa? Cuma memintakan ampun bagi umat Rasulullah yang bersalawat kepada baginda Rasulullah. Nah, jadi untung orang yang bersalawat lawan Nabi ini dapat istighfar malaikat. Untung dapat istighfar malaikat. Artinya ujar Imam Ramli, istighfar lawan salawat mana afdalnya? Menurut Imam Ramli lebih afdal salawat. Kalau kita beristighfar, kita yang meminta ampun, belum tentu diterima. Tapi kalau kita bersalawat, malaikat yang meminta akan ampun bagi dosa dan kesalahan kita. Nang kedua, orang dapat istighfar malaikat, kenapa? Orang nang menulis tulisan salawat di kitabnya, di bukunya. Jadi bukan hanya nang membaca, menulis saja gitu. Karena itu guru-guru kita bahari itu malah jari kita bila kita belajaran. Nah, mana batasnya aja? Di sini disuruh menulis salawat di batas belajaran itu. Selama ada tulisan salawat di buku kita itu, selama itu malaikat memintakan ampun secara khusus bagi kita nang menulis salawat di buku itu. Jadi belajar menulis salawat tuh. Belajar. Jadi bila setiap belajaran kitab tuh batas mana? Batas belajaran itu diciri, tulis salawat. Sallallahu ala Muhammad. Itu gen. Aduh saya panjang-panjang, aduh saya nulis dalail. Sallallahu ala Muhammad aja Selama ada tulisan sallallahu ala Muhammad di buku nang kita tulis tadi, itu kita dapat istighfar malaikat. Kemudian lagi di antara orang yang dapat istighfar malaikat itu talibul ilim, penuntut ilmu. Penuntut ilmu. Artinya orang yang kada menuntut ilmu kada dapat istighfar malaikat. Orang yang menuntut ilmu itu dapat istighfar malaikat. Bahkan bukan hanya
malaikat nang memintakan ampun bagi orang-orang nang menuntut ilmu itu semut-semut di lubang-lubangnya itu nah mendoakan juga sekira penuntut ilmu itu diampuni Tuhan. Karena itu makruh bakamih di lubang-lubang samut itu. Karena samut nang di lubang-lubang itu ada tugas untuk istighfar kepada para penuntut ilmu. Ini ada lubang samut kamihi. Kasihan samut karena banjir bandang. Bukan hanya samut-samut yang di lubang-lubang itu mintakan ampun, iwak-iwak di lautan memintakan ampun. Nah, jadi untung orang nang menuntut ilmu tuh, untung orang nang diberi Allah taufik hidayah mau hadir ke majelis ilmu. Karena apa? Karena selama dia statusnya penuntut ilmu, nang siapakah? Nang pejabat kah? Pegawai negeri kah? Pedagang kah? Panurihan kah? Orang nang bahuma kah? Bila inya hakun menuntut ilmu, untung. Napa untungnya? Kesalahan-kesalahan nang digawinya dalam statusnya nang lain itu, nah kan tentu banyak salah toh. Diminta akan ampun oleh makhluk Allah nang suci, nang kada pernah maksiat, nang kada pernah menggawi dosa, yaitu malaikat-malaikat. Apalagi di majelis itu ilmu dibaca, salawat dibaca, ya apa malaikatnya itu membaca, meminta akan ampun tuh. Jadi malaikat itu kan dasar kayak itu tugasnya berbuat baik lawan hamba-hamba Allah. Dasarnya apa? Dasarnya kasih sayang. Dasarnya itu kasih sayang lawan hamba-hamba Allah. Nah ada manusia nang kayak itu juga bersifat nang kayak itu, nang hendak membentui orang aja, berkhidmat lawan orang aja, dan tujuannya bukan maincar harta, maincar sesuatu, tapi diincarnya napa? Ridha Allah. Semata-mata kasih sayang lawan makhluk Allah. Kedua, laksana binatang dan benda keras, yaitu seseorang yang tidak memberi kebaikan kepada orang lain dan tidak pula menolak perkara yang menyakiti mereka. Nang kada tahu kayak binatang, kada tahu diurang. Kayak benda keras, kayak batu, kada tahu diurang ngelak. Ada manusia kalau seperti itu. Ada orang yang sifat nang kada tahu diurang. Kada peduli lawan orang. Bahkan jiran tetangga garing, jiran tetangga mati, itu kada tahu. Itu di kota-kota besar gitu sudah. Banyak sudah orang kayak itu di kota-kota besar tuh. Nang kada tahu menahu, bahkan ada nang kada kenal siapa tetanggaku, siapa orang yang dihiga rumahku. Itu. Ketiga, laksana kala jengking, ular dan binatang buas, yaitu seseorang yang tidak diharapkan kebaikannya dan dijauhi kejahatannya. Tapi amun nang nomor 2 tin kayak batunya kada tahu diurang aja, Ada nang ketiga ini memberi mudarat, membahayakan lawan orang sekitar. Berbahaya lagi nenek. Oleh karena itu apabila engkau tidak mampu mencapai ketinggian derajat malaikat, maka janganlah engkau menjadi lebih rendah daripada derajat binatang dan benda-benda yang keras, yaitu turun kepada derajat kalajengking, ular dan binatang buas yang suka menyakiti orang lain. Jadi jikalau engkau ridha bagi dirimu untuk berada di bawah daripada derajat a'la illiyin, derajat yang paling tinggi daripada segala yang tinggi, maka janganlah engkau ridha bagi dirimu dengan derajat asfala safilin, derajat yang rendah daripada segala yang rendah. Dan jikalau engkau tidak mampu membuat perkara yang dapat menguntungkan,
maka janganlah membuat perkara yang merugikan. Nah, ini anunya. Ini poinnya aja nah. Jika engkau tidak mampu membuat perkara yang dapat menguntungkan, maka janganlah membuat perkara yang merugikan. Kemudian di sepanjang hari janganlah engkau melakukan sesuatu kecuali perkara yang dapat memberi manfaat bagi akhiratmu. Wallahu a'lam. Para jemaah sekalian, insyaallah pada malam Ahad lah, lain hari Ahadnya. Insyaallah pada malam Ahad majelis kita kedatangan tamu Habib Muhammad bin Abdullah Al-Junaid, pengasuh Ma'had Al-Ghanna Tarim Hadramaut. Jadi insyaallah pada malam Ahad ini majelis malam Ahad, lain hari Ahadnya, lain majelis malam Ahad, kedatangan tamu Habib Muhammad bin Abdullah Al-Junaid, pengasuh Al-Ma'had Al-Ghanna Tarim Hadramaut. Beliau ini dulunya ketua Muwasalah Bainal Ulama se-Asia Tenggara. Sidin. Jadi insyaallah ada orang yang hendak membawa Sidin ke majelis kita malam Ahad ini. Bini Sidin ini bedang sanak lawan Habib Munzir bin Fuad Al-Musawa, pendiri majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi insyaallah malam Ahad ini kita kedatangan tamu mulia Habib Muhammad bin Abdullah Al-Junaid. Al-Fatihah.